Лоацца. Хаттар кхийттар со, Адам. ХӀанз арахьа, масала, арахьа дӀавахача, эггара хьалха дӀавахача саго де дезаш дола хӀама да из. Арахьа дӀавахача саго эггара хьалха цу ший дешара моттиг, деша массанена хов вайна, деша дӀавахийтар да-нана вохийт из деша. Из да-нана вахийтац, тренировке вахийтац, спортсмен хила вахийтац. Из деша вохийт, из Ӏилма лаха, юридически хийла из, экономически хийла из, хьай профильный хьо дӀаотташ вола, да-нана дӀавахача ме цхьан хӀаман, хьай из выбор йий, да-нана да цхьа выбор йий, хьо экономист хургва, хьо юрист хургва, дӀавохийт саг. ТӀаккха из деша дезарг массанена хов вайна. Ну, эггара хьалха цига Ӏокхаьчача саго де дезар фуд, ший юхе Даьлах кхераш бола нах ба-кх цо. Царех дӀакхета веза эггара хьалха. Из, къаьстта, хьо Даьлах кхераш болча нахаца лелаш хилча геттара дика да, цул дикагӀа да хьо Даьлах кхераш болаш бола, эли юкъе боацаш, е молаш боацаш, дуаш боацаш, е клубаш ца ухаш, дешаш болаш, валла уж дешаш ца хилча хотя бы уж хьалха аьнна уже диъ хӀама долаш волаш вола сага дӀакхетар да. Хьо цунца квартире е общаге хьо цунца вахаш хилча кхы а дикагӀа да. ХӀана аьлча, вай массанена хов, сага ший доттагӀчун дина тӀехьа ва, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из во сагагара во дар мара хьаэцац, хьогара дика дӀаэцац, хьогара дика дӀаийца валахь, цунгара во хьаэц Ӏа. ТӀаккха юхе тӀа из санна хьахул хьо. Из бахьан долаш, хьайна юхе Ӏа гулбеш бола нах Даьлах кхераш бола нах хила беза. Эггара хьалха саго де дезаш дола хӀама из да аьнна хет сона. ТӀаккха шоллагӀдар, из тренировкерах, дийшар, ший дешар дӀанийсавенна, ший Ӏевеш моттиг дӀанийсъяь дерг даь ваьлча, тренировка еза аьнна хет сона саго. Цу хӀамо фу ду, агрессивно хилац хьо. Да, ара метро чу балам хьатӀаэпме гӀазкхаша кач водаш хьо. Ты чё смотришь, алац Ӏа, ты чё быдло, алац Ӏа, кач вода хьо, хьаоал Ӏа, дӀаоал Ӏа, цунех хьо чу вола, хьо дешара воха, е дас, е нанас тӀехьа вий, шортта аш дале отделени хьаараваьккхе, цар договориться дӀавохийт хьо. Цу тайпа хӀама хургдоацаш, саго эггара хьалха де дезар, ший еррига моттиг ямерга тренировки, цига дӀанийсвала веза из. ХӀана аьлча, энерги дегӀа чура, совленна энерги яц хьа. Совленна злость яц хьа. То есть злость дӀавахе-вахе зале Ӏоюл Ӏа. Хьай доттагӀашца латал хьо, цунца хьа лата ваьннаг вийлла дӀа ма воде, цунца цу метте Ӏоюл Ӏа из. Злость хьо бороться деш вале, хьо бий мара тохаш вале. Из ши совет лургдар-кх аз малагӀа болаш бола наха, дешара совет дас-нанас хьа ма лой цунна, эггара керттера дар шийна лехе нах, Даьлах кхераш нах хила беза цунна. ШоллагӀдар тренировка е еза цо, дешар кӀал ца дувцаш. КӀира кхозза, шозза. Совет лургдар-кх аз деша бола наха. Машаллах.